Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la mmawa wa lero, mmawa wa pa 15 May 2025. Okondedwa, mmawa wa lero tipitilizabe kuphunzira mawu a Mulungu pamutu onena kuti akanapanda Mulungu kukhala nafe. Ndipo mmawa wa lero ndi phunziro namba 8 limene likuchokera pa 1 Samuel chapter number 18 kuyambira ndime yake yoyamba mpaka ndime ya namba 9. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti, Davide atatha kuyankhula ndi Sauli, mtima wa Yonatani unagwirizana ndi mtima wa Davide, ndipo iye ankamukonda Davide monga momwe ankadzikondera yekha. Choncho Sauli anamsunga Davideyo kuyambira tsiku limenelo, ndipo sanamulole kuti abwerere ku nyumba ya abambo ake. Ndipo Yonatani anapanga pangano ndi Davide chifukwa ankamukonda monga momwe ankadzikondera. Yonatani anavula mkanjo umene anavala ndipo anampatsa Davide pamodzi ndi zovala za nkhondo, lupanga, uta ndi lamba. Davide ankapita kulikonse kumene Sauli ankamtuma kuti apite kukamenya nkhondo, ndipo ankapambana. Choncho Sauli anampatsa udindo woyang'anira gulu la ankhondo. Ichi chinakondweretsa anthu onse, ngakhalenso atsogoleri a ankhondo a Sauli. Anthu akubwerera kwawo Davide atapha Mfilisiti uja, amayi anatuluka m'mizinda yonse ya Israeli akuyimba ndi kuvina kukachingamira mfumu Sauli. Ankayimba ndi kuvina mokondwa, kwinaku ng'oma ndi zitoliro zikulira. Amayiwo ankalandizana nyimbo mokondwera namati, Sauli wapha 1,000, koma Davide wapha miyandamiyanda. Koma Sauli anapsa mtima kwambiri ndipo mawu amenewa anamuyipira. Iye anati, Iwo amuwerengera Davide miyandamiyanda, koma ine 1,000 yokha. Nanga chatsalanso nchiyani kuti atenge? Si ufumu basi? Ndipo kuyambira tsiku limenelo Sauli ankamuchitira msanje Davide. Ameni. Mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa, titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti Mulungu podziwa za tsogolo lathu amatipatsa wanthu komanso kutilumikiza kwa wanthu amene adzakhale thandizo lathu mu nyengo yake. Ameni. Pakutidziwa Mulungu, pakudziwa tidzadutsa apa ndipo apa padzafunikira thandizo ili, amatipatsiratu anthu tiyambe nawo ubale, tidzicheza nawo, akhale thandizo lathu kuti nyengoyo ikadzafika ubwino olumikizana ndi anthuwo udzaoneka, ubwino wakupezeka kwawo m'moyo mwathu udzaoneka. Ndimati ndikambirana, abale okondedwa, sikuti mudangokwatiwa ndi bambo ameneyo, aa, chilipo china chake chachikulu kwambiri, mwina chimene lero sichidaoneke, chidzaoneka ndithu. Phindu la mkulu ameneyo lilipo pa moyo wanu, lidzaoneka ndithu. Sikuti mudangopeza mkazi ameneyo, aa, chilipo chokhazikika chimene Mulungu podziwa tsogolo lanu adachiona, ndipo pokukondani adakupatsani munthu ameneyo kuti mnyengo imeneyo adzakhale thandizo, adzakupulumutseni pena. Alipo anthu amene mudayamba kugwirizana nawo, mumacheza nawo, ndi anzanu, mwayenda limodzi nthawi yayitali. Sadangobwera ayi, adabwera ngati mayankho m'moyo mwanu kuti mnyengo zake zodzakufinyani pena, zokusautsani pena, Mulungu akupatsani kale mayankho kuti nthawiyo awawa adzakuthandizeni. Sindidziwa ngati okuzunguliraniwa mmaona choncho, sindidziwa kuti kodi amuna anuwo mmaonanso motero, sindidziwa ngati akazi anuwo mmaonanso mwanga pa mawu amene ndikuyankhulawa, sindidziwa. Alipo ambiri okondedwa amene amaona ena osafunikira pa moyo wawo, wosadziwa pulani ya Mulungu pa iwo. Mulungu adakupatsani iwo podziwa za tsogolo lathu. Mudziwa chani, abale okondedwa? Mamistake amene timapanga ife nkumanyoza wena amene ndi thandizo lathu posadziwa chimene Mulungu ayika kutsogolo. Timatha kusambwadza wanthu amene adabwera ngati thandizo, timatha kuwachotsa wanthu m'moyo mwathu amene Mulungu podziwa za mawa adatipatsiratu, adatipatsa. Ndikudziwa wena pano akulira. Adapatsidwa wanthu amene adabwera moyo wawo ngati dalitso, koma chifukwa sadazindikire adawanyoza, adawataya. Leloli chabwera chofuna thandizo la mkulu uja, amangolira, akadakhalapo akadandithandiza. Taonani kulibe, taonani mudagenda mdzamkamwa, taonani mudachita chipongwe, lero lino mukusautsidwa. Koma sikufuna kwa Ambuye kuti musautsidwe. Izi zikuchitika kamba ka mistake yanu. Mukhoza kumadzilimbitsa mtima, ende kuti kudalembedwa kuti mdzadutsa muzoti. Sikudalembedwe kuti mudzadutsa mzimenezo, koma kusasamalira kwanu kwa anthu amene adabwera moyo mwanu kwakufikitsani apa. That's why Chichewa chimati chitsime chakuya chimadziwika chikaphwa, koma tsoka limakhala chopanda madzi, mudzafabe ndi ludzu. Mudzisamalira iwo amene Mulungu wakupatsani. Ameni. Nchifukwa timanena kuti ndi anthu amwayi amene amawazindikira anthu oterewa. Ndi anthu amwayi kwambiri kuti uyuyu wapatsidwa kwa ife ngati dalitso, uyuyu wabwera mmoyo mwanga ngati thandizo pa nyengo yakutumikira kwanga, pa nyengo yakugwira ntchito yanga, pa nyengo yakukhala ine moyo mdziko lapansi. Yehova wandikomera mtima ndipo wandipatsa munthu uyu kuti andithandizira. Mukudziwa, anthufe timakhala ndi maluso ena mbali zina, koma sitikhoza kudziwa zonse. Nchifukwa Mulungu pofuna kuti tikulabe amatipatsa anthu. Ndi amwayi amene amazindikira anthu amenewa, ndi amwayi kwambiri. Abale, ndimati ndikupangeni challenge mmawa wa lero. Kuchita bwino kwanu sikuli ndi inu nokha ayi. Mulungu adabisanso kuchita bwino kwanu kudzera mwa anthu ena. Mulungu adabisa zinsinsi zina mwa anthu ena. Madalitso ndi kutseguka kwa maso anu pakuzindikira zina bwino adazikanso mwa anthu ena. Pakukulumikizani ndi anthu amenewo mmatha kumvetsetsa china chake, ndipo mmakhala kuti mwakwera step yopita kutsogolo mmagawo ena. Ndi anthu ofunikira kwambiri ndipo ndi anthu amwayi amene amawazindikira. Mmawa wa lero ndimafuna ndikuonetseni kuti Mulungu ngwachikondi kwambiri, adakukondani kale, ndipo akadapanda kukupatsani anthu amenewa simukadadutsa mwambiri ayi, koma adakonza kale. Ndipo ndi amwayi amene amazindikira, chifukwa amayenda moyenera kuti ayendemo, amathandizika bwino ndipo amakafikadi koyenera kufikako. Inu, Mulungu ndi wachikondi, sangavomere mudzisauka. Aa, adakupatsani wanthu, adakupatsani zinthu, adayika kale mchimake. Zimatengera kuzindikira kwanu kwa zimenezo. Ndi amwayi amene amazindikira zimenezo, ndi amwayi kwambiri. Ndibwereze kunena, success yanu sili mwa inu nokha ayi. Adakulumikiza ndi wina adzikuthandiza. Ena akupanga business panopa, business imene akupanga akuwachitira ndi wina amene ali patali, kuwalumikizitsira zinthu, iwo ndalama nkumapita ku akaunti kwawo nkumachita bwino. Adakulumikiza ife, adadziwa kuti pa izi simungathe kuchita, apo simungathe kukafikira, ndikupatse munthu uyu posamalira ndikukhala mubale wabwino, adzakutengera pena. Amwayi amene amazindikira, amwayi amene amazindikira. Andipo akuchita izi, Ambuye amafuna athyoleretu mbewu yanekha nkwanira mmoyowu ayi, moti wonse amatama, onyamwa, odzitenga ngati paokha akhoza kuyima, amasauka kwambiri. Chondimvetsa chisoni nchakuti, okondedwa, kawirikawiri Satana amatseka anthu m'maso kuti aziwanyozanso anthu oterewa, kuti masiku atsoka lawo adzakhale opanda owathandiza. Abusa, muti chiyani? Kusazindikira anthuwa ndi kuwanyoza mtsoka langa lomwe? Yankho lake inde. Pamene simukuwazindikira anthu amenewa kuti ndi amene Chakuti adakupatsani, ndipo simukumuyamika Mulungu pokupatsani anthu amenewa, mumachita chipongwe, ndipo akati akufulatirani, achoka, akusiyani, tsoka limene mdyerekezi adakonza kuti likufikireni ndipo Mulungu adalioneratu nakupatsani awa ngati yankho. Awawa adakakuthandizani kutuluka mtsoka limenelo, koma popeza kuti palibe, limadzakupezani nokhanokha. Ambiri avulazidwa chifukwa cha vuto lawo lomwe. Adathamangitsa anthu aja ndiwowa, adanyoza ajawa ndiwowa, sadasamale zawena aja ndiwowa. Therefore ali kusauka motere, ali kusauka motere. Abale okondedwa mwa Ambuye wathu Yesu Khristu, ndili kukulilirani chifukwa mwambiri mwatsekeka maso ponyoza vanthu. Maso anu sali kutsekuka kuona iwo amene apezeka pa khomo la kwanu ngati abale anu, ngati thandizo lanu. Maso anu sakuona, maso anu sakuona awa amene mukugwira nawo ntchitowa kuti ndi amene mawa adzakuthandizeni. Simukuona, maso anu atsekeka kuti muzindikire kuti amuna anu omwewa ndi dalitso la dziko, awa ndi amene adzapangitse mutchuke mdziko lino, mukhale nkupata amenewa. Maso anu sakuona akazi anu omwewa ndi amene Mulungu akupatsani kukhala thandizo lapatali. Maso anu sali kuona, mapeto ake mukungonyoza, simukusamala zimenezi. Nthawi yatsoka ikadzafika, molomo kuti awa akuthandizeni, nawonso adzakufulatirani. Muti chana abusa? Zimene mukuchita, azabale wanga, ndi zimene zidzabweretse matsoka pa moyo wanu. Zimenezi munthu wina aliyense amene Ambuye amakubweretserani ndi wofunika. Upangiri wanga nawu: azindikireni anthu amene Mulungu adakupatsani ngati madalitso ndi mathandizo a moyo wanu amenewo. It's a must for us to realize that. Tipemphe chisomo kwa Mulungu: zindikiritseni Ambuye anthu amene mwandipatsa ngati mayankho, amene mwandipatsa ngati madalitso, amene mwandipatsa ngati ma destiny helpers, kuti amenewo ndikhale nawo mu m'bale wabwino, ndisayambane nawo, tigwiranebe manja, kuti nthawi ya thandizo lawo ndisadzakhale munthu osowa. Chofunikira kwambiri. Ndipo ndikudziwa kuti ena alipo amene adanyozeka, adatengedwa ngati chiphiphi, anthu opanda pake adataya. Ndimati ndikambe nanu: adzakulirani tsiku lina, chifukwa mudapatsidwa kwa anthuwo ngati thandizo, ngati dalitso, koma sadazindikire dalitso lanu. Adzakufunani, koma Mulungu adzachitabe ndi inu mapaderadera kuti chidzakhale chowatsutsa mu mtima mwawo. Amen. Mtawerenga mawu a Mulungu, okondedwa, pa 1 Samuel chapter number 18, kuyamba ndi ndime yoyamba mpaka ndima number 9. Davide wagonjetsa Goliath. Saulo akupanga ona lonjezo lake lakuti amene agonjetse mkuluyu ine ndimtenga akakwatira mwana wanga, banja la kwawo silikakhala lokhomanso msonkho wa. Pamenepo Mulungu akuona kutsogolo kwa moyo wa Davide kuti Sauli adzamchitira sanje ndipo adzafuna kumupha. Ndipo Mulungu mwachisankho chake, mokoma mtima, akutenga mwana wake wa Saulu, Yonatani, nampereke kwa Davide ngati dalitso lake. Malemba akuti mitima yawo idalumikizana mpaka na Yonatani adamkonda Davide ngati moyo wake omwe, ndipo adapanga handover chovala chake cha mwana wa mfumu, kupanga handover zida zake za nkhondo, chifukwa cha chikondi chodabwitsa chili mkati mwake. Ndipo adapangana naye pangano lakuti ndidzakhala nawe, ndidzakuthandiza. Koma yeti mwana wa mfumu ndi iyeyo, akungonkonda Davide chifukwa wapatsidwa kwa Davide ngati dalitso. Mulungu akudziwa Davide akhala mfumu, koma payekha sangakhale, ndimpatse wina anthandizire. Chisomo chidagona pakuti Davide adazindikira mkuluyu sakubwera kwa ine kuti mwina adzingocheza nane, ndi dalitso langa munthuyu. Adapangana naye pangano ndipo amamvera ndipo amamkhulupirira. Tikadawerenga musimu, abale okondedwa, atayamba kumchitira sanje Sauli nakoza mapulani ofuna kumupha Davide, amene adampulumutsa ndi Yonatani yemweyi. Kukadati Yonatani kulibe, Davide akadafa. Akadapanda Yehova kumpatsa Yonatani, Davide straight amapita, amatha. Koma Mulungu adaona tsogolo ndikupereka Yonatani amthandizire, amkonde Davide, ampulumutse. Adayiona nyengo iyi ifunikira wina akhale thandizo, payekha sangakwanitse, ndipo adapereka mwachisomo. Davide adazindikira kubwera kwa Yonatani m'moyo mwanga ndi thandizo ndi dalitso, ndimvera, ndinkonda, sindinkhumudwitsa, ndisamalira ubale umenewo. Adapulumuka mpakana adalanditsidwa. Zinsinsi zoyipa za bambo wake Sauli zidawululuka, zipulumutsa moyo wa Davide. Akadapanda kuzindikira chimenechi, akadaphedwa Davide mosavuta kwambiri. Akadapanda kupatsidwa Yonatani, Davide akanaphedwa mosavuta kwambiri. Koma Mulungu poona tsogolo adamupatsiratu. Bale, chikondi cha Ambuye ndi chodabwitsa kwambiri zedi, kuti zotereza akadachita ndi anthu ambiri, ndipo amene ali kupindula ndi okhawo amene ali kuzindikira chimenechi. Amene mwa mawu amene watiphunziramo zinthu zingapo. Choyambirira, chikondi cha Mulungu pa munthu nchosaneneka. Amene Mulungu akakukonda amakupatsa zokuthandiza kuti zionetsere chikondi chake nchosaneneka. Ena ndikudziwa mmanena kuti, "Kuti ine ndafika bwanji pano? Ambuye sandikonda." Koma mutati maso anu atseguke naona za anthu amene adakuthandizani, ndipo inu simumvetsetsa kuti kodi awawa amandikonda chifukwa chiyani, amandithandiza chifukwa, simudzachipeza chifukwa china choposa kuti Yehova wangokukondani basi. Muzitenga kuti zimene abusa Yonatani akungomukonda Davide kwambiri zedi, kunkonda modabwitsa kwambiri zedi, kutsimikizira za chikondi cha Mulungu chimene wayika pa Davide. Ndimati ndikambe nanu, abale okondedwa, iwo amene amabwera kwa inu kukuthandizani m'magawo ambiri ndi mayankho ndi chikondi cha Mulungu pa moyo wanu, kungokuthandizani kuti mukafikirebe pa chimene iye wachita. Davide yu nkuti adali atasankhidwa kale, nadzozedwa kale kuti adzakhala mfumu, koma sakadakhala mfumu opanda wena kumthandiza, opanda wena kumzindikiritsa zinthu, opanda wena kumkonza pena ndi pena, opanda ngakhale zipangizo zabwino zokamfikira kumeneko. Akondedwa, Mulungu adampatsa Yonatani amthangatire. Adalibe lupanga labwino, Yonatani adampatsa zovala, Yonatani adampatsa zomenyera nkhondo, Yonatani adampatsa, adamsamalira, adampanga expose ku zinthu zambiri. Adakulira kutchira Davide, ndekuti etiquette samayitsata. Ayonatani adakulira m'banja lachifumu, adaphunzitsa Davide kukhala m'banja lachifumu timakhala chotere, kunkonzekeretsa pa chachikulu chili kutsogolo, chikondi chozama. Abale onse amene Mulungu akupatsani kuyamba kwadero, mudzaona ngati kuti ndi chikondi chozama cha Mbuye, chikondi chosaneneka cha Mulungu. Abusa, banja lomwe linte anzanuwa ndi chikondi cha Mulungu chosaneneka, abale anuwa ndi chikondi cha Mulungu chosaneneka, banja lomweli ndi chikondi cha Mulungu chosaneneka. Tawuyang'anani moyo wanu kumene mwachokera. Ndithu alipo wena Mulungu adangokupatsa ku primary kuja, wena adangokukondani, kope adakupatsa nkoni, wina cholembera, wena kukupatsa nkoni ku sukulu kuja, ku sekondari, wena sopo amangokugayira nkoni. Ndi Mulungu kungoona kuti mwana wangayi ndi dzinsamalako basi. Muli ndi maumboni ambirimbiri inuyo, nkana kuti chidwi chanu pa za Ambuye chimaoneka chotepeka chotepeka, koma chikondi cha Ambuye nchachikulu pa moyo wanu. Mwamuna muli naye iche mwali sanafunika akhale wanu malingana ndi background imene muli nayo. Yehova adangokupatsani chindalitso, chindalitso kungoti phwi, chindalitso pa moyo wanu. Tsoka maso anu sakuona, mukunyoza polemera, simukusamala, and it's not your level. By grace God has given you that person. Chemwa, samalani. Chimwene, mkazi ameneyi ngosakuyanjani, koma Mulungu chimdalitso kungokukhuthulirani. Adzikuthandizirani ndi magawo ambiri amene wakuchitirani moyo mwanu. Mukapanda kutsegula maso ndi kuona zakuti ndi iyeyu ndi dalitso lanu, simuzindikira, simuzindikira. Koma no lero ndimati mutsegule maso, okondedwa, muyang'ane moyo wanu wonse, mupeza kuti mufike pamene mwafika apa, Ambuye wakudalitsani kwambiri, wakubweretsani angelo m'moyo mwanu ochuluka, madalitso ndi ambiri. Ndipo ngati mudazindikira chimenechi, mudzanena mawu, "Ambuye, zikomo." Anthu amene sazindikira ndi amene sangalemekeze za Mulungu, koma ichi ndi chikondi cha Mulungu chosaneneka pa moyo wanu. Ameni. Yachiwiri ndi ichi, abale okondedwa: kuzindikira kuti mwa awa muli dalitso langa kumakuthandiza kukhalanso ndi khalidwe loyenera ndi labwino. Ndipo kusazindikira za dalitso limene Mulungu adayika mwa ena la iweyotu kumakupangitsa ukhale ndi msulizo m'machitidwe ako. Umanyoza polemera, umaluma chala chokudyetsa. Abale, ndimati kampena Davide adazindikira Yonatani si munthu wamba, chikondi chakechi chalumikizika ndi chikondi cha Mulungu pa ine. Davide adaona Chauta mwa Yonatani, ndiye adapangana naye pangano. Amamumvera Yonatani, amasamalira za Yonatani, amalemeka. Palibe mudzawerenge kuti Yonatani, Davide adanyoza za Yonatani, ayi, chifukwa adazindikira. Ndi pemphero langa, okondedwa, kuti muzindikire chimenechi. Mulungu akutseguleni maso, muzindikire chimenechi, chifukwa ndi amwayi amene amazindikire kuti abwanawa ndi dalitso langa, ndipo amapempherera kuti alongowa ndi dalitso langa, abalewa ndi dalitso langa, mkuluyo ndi dalitso langa, ndipo amampempherera chifukwa chilipo chimene Mulungu ali kuchita. Amen. Chilipo, zindikirani chimenechi. Achulukirenji anthu, okondedwa, amene amanyoza iwo amene ndi thandizo, awachitira zokoma zambiri, awathandizira kuti afikire pena, kamoyo kodzitukumula, kodzimva ndi kudziyenereza, ndikozokhala kopanda iwo aja, ukumisa thandizo lina. Yehova adakutenga nakuyika m'mapewa a ena, koma mwatsoka watsikapo wekha. Kutha kwa iwe ndi kumeneko, kufafanizika kwa dzina lako ku dziko kuno ndi kumeneko. Mukudziwa, Mulungu amatilumikiza ndi anthu. Mumasiku alero amati to tap the grace, kumene ndimati kuti chisomo cha Ambuye chikuonetsere pena. Umakadya nawo za mchisomo cha wena, umagwiritsa ntchito chisomo cha wena kuti chisomo chako chikaonekere. It's grace upon the grace, ndi mmene Mulungu amachitira. Davide adakakhala ngati mwana wa mfumu chifukwa adalumikizana kwambiri ndi Yonatani, ndipo adazindikira chimenechi. Kukhala kwake kwa kunyumba kumeneko amayendera zimene Yonatani mnzake naye, m'bale wake ngati mtima wake, anali kumufotokozera. Amen. Mudakakhala nawo mtima ngati umene wozindikira izi, bwezi muli patali, okondedwa. Ena mulipo kone muli pamene muli nkumadandaula, nkumakwera mapiri, "Ambuye, simukundiona ine, mwaganiza bwanji Chauta?" Yankho lanu silili, yankho lanu lili pakuzindikira mayankho amene Ambuye adakupatsani kale amene akuzungulirani. "Ife mbanja mwathu sizikuyenda." Ndiwe wamwano chemwa. Amuna akowa athandiza anthu ambiri amenewa, akhala dalitso la anthu ochuluka amenewa ku dziko, ndi munthu olemekezeka kwambiri amenewa, koma amanyozeka ndi pakamwa pako. Samala, chimwene. Akazi anuwa ndi thandizo lozama kwa anthu ambiri. Anthu ambiri apeza mtendere ndi chisomo kudzera mwa amenewa, koma inu mumamtenga ngati sapato yoponda. Simudzachita bwino. Anzanu omwewa Amene ndi abale anu omwewa, anthu ambiri akuwagwiritsa ntchito ndipo zawo zikuyenda, koma inuyo mudakanyalanyaza. Abusa anu omwewa amene athandizira zochuluka kupita patsogolo m'mipingo ina, inu mumangoseka nawo, simukuthandizikanso ayi. Pokhapokha mudzazindikire ndi dalitso langa mudzalemekeza ndipo mudzadalitsikadi, mudzathandizikadi. Pemphero langa, Ambuye akutseguleni maso monga adatsegulira maso a Davide kuti azindikire. Ameni. Chachitatu ndi ichi, abale okondedwa, Mulungu amatipatsa anthu atazindikiratu nyengo yakufunika kwa anthuwo. Atayamikiridwa Davide, kuyamikiridwa kwa Davide kudautsa sanje mu mtima mwa Saulo, ndipo kuyambira nthawi imeneyi adayamba kukonza chiwembu chofuna kupha Davide. Nyengo imeneyo Mulungu adayiona nayizindikira, ndi chifukwa chake mwachangu kwambiri adapereka Yonatani akakhale chotetezera Davide. Ndiye kuti Yonatani sanali munthu wamba ayi, anali ndi mishoni yodzachita moyo wa Davide. Utumiki wake wa Yonatani unagona pakulanditsa ndi kuthandiza Davide kuti Davideyi akakhaledi mfumu monga mwakukhumba kwa Mulungu. Abale, chikondi chozama chotere chomtumikira Mulungu pothandiza munthu wina. Yonatani adalolera kutsutsana ndi abambo ake enieni kuti athandize moyo wa Davide, chifukwa adatumidwa ndi Ambuye kukakhala chothandizira moyo wa wina. Ndipo ndikuyankhule nonse abale amene Chauta wakutumani kuti muthandizire moyo wa munthu wina, muthandizire utumiki wina kuti ukhale mchimene Mulungu afuna. Ngakhale sangakuzindikireni, ngakhale akhoza kupeputsani, ngakhale akhoza kunyozani nthawi zina, inu ingotsatani chimene Mulungu akutumirani, chitani mbali yanu basi. Inu ingochitani mbali yanu, chifukwa Mulungu will reward you. Adzakupatsani dipo, thandizo, adzakupatsani reward ya mphamvu pakuchita inu zimene wakutumani. Amen. Mathandizo a Mulungu nthawi zina amadzera mwa munthu mnzake kuti akafikire pena. Ngati ndinu amene Mulungu wakutumani, chitani chimene Mulungu wakutumani. Pangitsani kufuna kwa Ambuye kuchitike. Amen. Pochomaliza, ndimafuna nonse akumvera uthengawo muzindikire kuti chipambano chanu sichili mwa inu nokha ayi, sichili mnzeru zanu zokha ayi, chidalumikizidwanso ndi anthu ambiri amene munafunika mupemphere kwambiri Mulungu akutseguleni maso muzindikire ndi kupindula ndi kupezeka kwa wina aliyense moyo mwanu. Ena adzabwera moyo wanu nakuchitani zoyipa, mudzangophunzirapo kuti kukhala kwa anthu ena kumatere, ndipo wena adzakuchitani chabwino, mudzaphunzireponso nalemekeza Mulungu kuti makhalidwe oyenera kuchita ndi amenewa, ndipo mathandizo anga adutsanso mwa anthu ena. Abale, zindikirani, tikamapemphera Ambuye kwezeni, Ambuye dalitseni, Ambuye chiteni chokoma chotere, sizimangochitika mwa zokhazokha, zimadutsiranso mwa anthu ena. Kuyankha kwa Ambuye kwina nkwakuti amakubweretserani anthu amene akuthandizeni kukhala otetezeka, akuthandizeni kupatsani nzeru, akuthandizeni kukulumikizitsani kwa anthu ena kuti madalitso aja akufikireni. Ameneyi ndiye Chauta. Zindikirani chimenechi. Ndi pemphero langa mmawa wa lero kuti maso anu atseguke nazindikira zimenezi. Kwa amene mmanyoza polemera, lapani ndi kuyambanso kwatsopano. Bwanji muchite ngati Davide wakuzindikira mphatso imene Mulungu adampatsa mwa Yonatani kuti moyo wake uthandizike. Ambuye akuchiteni chokoma. Amen.